Ya, halo ya teman-teman. Kembali lagi ya ke channel saya Eko Junior. Nah, oke, di kesempatan video kali ini saya mau mengupgrade harddisk laptop saya ke SSD ya teman-teman. Nah, untuk SSD-nya saya menggunakan SSD ini dari Bigen 240 GB. Nah, untuk kapasitasnya 240 GB ya. Untuk harddisk yang mau saya ganti itu kapasitasnya 500 GB. Nah, untuk cara pemasangannya langsung saja kita bongkar laptopnya ya. Yang pertama kita matiin dulu, terus langsung saja kita bongkar semua bautnya ini. Ya, oke, langsung saya percepat saja ya teman-teman. Ini biar mempersingkat durasi saja. Ya, oke ya teman-teman, setelah bautnya sudah terlepas semua, tinggal kita untuk melepasnya casingnya ini dari atas ya. Kita congkel dulu, nanti kita lepas, baru lepas soket touchpad sama soket keyboardnya ya teman-teman. Ya, ini laptop yang saya gunakan yaitu laptop Asus X441 UA ya. Nah, ini Core i3. Nah, ini dia, kita congkel. Nah, ini kita lepas dulu teman-teman. Ada soket keyboard dan juga soket touchpadnya atau mouse-nya. Kita lepas dulu soket mouse-nya, terus kita lepas soket keyboard. Nah, ini sudah terlepas ya. Ya, dan ini dia penampakannya harddisknya di sebelah kanan. Oke, langsung saja kita lepas harddisknya ya. Kita ganti harddisk ini dengan SSD. Oke. Nah, pemakaiannya cukup mudah ya. Nah, ini sudah terlepas teman-teman. Ini tapi masih ada baut di sini. Oke, langsung saja kita lepas ya teman-teman. Nah, ini dia ya teman-teman, sudah terlepas. Nah, ini dia harddisknya. Oke, kita ambil SSD. Nah, ini SSD-nya. Oke, kita coba pasangkan ya teman-teman. Nah, seperti ini. Ini kita tinggal paskan dan baut ya. Oke. Nah, oke, ini dia ya teman-teman. Kita tinggal pasang. Yap, seperti ini ya. Nah, ini sudah. Nah, oke. Ini tapi saya mau bersihkan sekalian ya teman-teman. Di laptop saya sudah kotor banget ini. Nah, kita lihat di fan-nya atau kipasnya ini kan banyak debu. Ini akan saya bersihkan dulu ya teman-teman. Oke, sekalian bersihkan ya. Ini nanti. Ya, oke. Nah, di sini sudah saya bersihkan ini kipasnya semuanya ya. Oke, kita coba pasang SSD-nya ini. Nah, kita tinggal bautnya ya teman-teman. Nah, ya oke teman-teman, SSD-nya sudah terpasang. Nah, ini saya juga mempunyai HDD Caddy ya. Nah, ini rencananya mau saya coba ya. Ini HDD Caddy ini untuk
dipasangkan ke DVD ROM. Jadi saya tidak memakai DVD ROM ya teman-teman. Nah seperti ini, nanti saya baut. Nah ini ada bautnya. Nah untuk link pembeliannya, nanti jika teman-teman ingin membeli SSD ataupun HDD ini, nanti akan saya sertakan di link deskripsi ya, linknya. Oke. Ya oke, ini sudah terpasang ya teman-teman. Nah di sini, oke, kita coba untuk pasangkan ya. Ya oke, ini ada tambahan sedikit ya teman-teman untuk bracket DVD ROM ya. Kita harus lepas dan kita harus pasangkan ke HDD nya. Oke. Ya oke ya teman-teman, ini seperti ini sudah terpasang ya. Kita coba bawa di sini ya. Ya oke ya teman-teman, ini sudah siap untuk kita coba ya. Soket keyboardnya sudah saya pasang dan mousepad-nya. Oke, kita coba. Setelah ini kita coba untuk menyalakan ya, apakah dia berhasil. Ini dia. Oke, kita nyalakan ya teman-teman. Ya coba kita pergi ke BIOS. Ya ini ya, ini sudah menyala ya teman-teman, bisa kita lihat. Nah setelah ini kita cek untuk SSD dan harddisknya apakah mendeteksi ya. Oke. Ya ini ya teman-teman. Nah di sini sudah berhasil terdeteksi, yaitu yang di C adalah harddisk SSD saya, dan di DE. Nah ini adalah harddisk lama saya.
Oke, nah mungkin untuk video kali ini segini dulu ya teman-teman, semoga bermanfaat untuk teman-teman semua yang ingin upgrade harddisk ke SSD ya. Oke, sampai di sini dulu. Nanti jika ada bingung atau apa atau saran video, silahkan isi di kolom komentar, dan jangan lupa kalau suka klik tombol like-nya, dan jika ingin terus tidak ketinggalan video saya, silahkan subscribe ya teman-teman. Nah, oke, sampai jumpa di video saya selanjutnya ya. Oke, bye bye teman-teman, terima kasih banyak, thanks for watching ya.